Sob ke bi Jisu Krista naam pra Jai Masih aru salam janai di ase. Apni khan sob ke Jonathan Magar la channel te welcome kuri ase. Aji bi jodi apni notun viewers ase koile channel ke subscribe kuribole napahoribi aru videos khushi paile share kuri dibi koina janai di ase. Ahibi aji la Bible study te jabo ami khan, aji la Bible study ami khan Genesis chapter 12 pra sabo. Tate Abraham ke Ishwar pra matia la bari te aji ami khan hikibo. Babel koa la jaga te jitia bhasha alag alag ulai jaise, etu piche te manu khan toh tate nabuhi na alag alag desh te jabole shuru hoise, aru tahan alag alag desh te jitia jaina settle hoise, buhise, tahan toh prarthana kuribole pahori jaise, nohoile bi prarthana nokura hoi jaise. Etu karne tahan la mon toh pap, pap pra he hodai din bhorta hoi jaise. Aru tahan Ishwar pra bishi dur dur hoi jaise koina ami khan jani jai. Enika kurina jitia bi tahan alag alag desh te jai kena settle hoise, tahan pra ki koise koile Ishwar pra bana laga gham ke tahan worship kuribole shuru hoise, moon ke worship kuribole shuru hoise, aru akash te kiman bi tara khan ase na, stars khan ase, etu khan ke worship kuribole shuru hoise. Etu piche te tahan jai na aru rivers khan ke bi tahan worship kuribole shuru hoise. Enika kurina pahar dangor dangor ke bi worship kuribole shuru hoise. Enika kurina choto choto hills ke bi tahan worship kuribole shuru hoise. Enika kurina tahan ghas ke bi Ishwar ase koina tahan worship kuribole shuru hoise. Pathor khan ke bi tahan worship kuribole shuru hoise. Aru enika kurina pathor laga, khuri laga images khan banai kena etu khan he Ishwar ase koina tahan worship kuribole shuru hoise. Aru Ur koi kena plain jaga ekta thake, tate bura manu ekta shepherd, tai laga janwar khan pali kena tai buhi thake. Aru enika kurina tai kheti khan, bagan khan bi kuri kena buhi thake tai. Aru tai laga juntu tai saguli khan pale, etu tu bishi, bishi, bishi hoi kena jai din by din. Aru enika kurina tai juntu guru khan, buffalo khan pale, etu khan bi dangor dangor hoi kena jai. Aru age jai na saile ami khan etu bura la naam toh Terah ase koina ami khan jani jai. Aru tai laga tinta chokra thake, tai laga dangor chokra la naam toh Abraham ase, aru tai laga second chokra la naam toh Nahor ase, tai laga third chokra la naam toh Haran ase koina ami khan jani jai. Aru etu tinta chokra bi tai la baba nishina janwar khan pali kena aru kheti khan, bagan khan kuri kena buhi thake. Aru tahan bi juntu saguli khan tahan tai la baba la ase, etu he sai thake. Aru kheti khan bi, bagan khan bi tai la baba laga te tahan kuri kena buhi thake. Enika kurina ekdin toh Haran toh tai laga chokra ekta Lot ke chari kena etu prithibi pra jai jai. Enika kurina Terah laga chokra dangor toh Abraham toh ekdom bhal manu thake. Tai manu nishina tai moon ke aru mountain khan ke tai worship nokure, hoile bi tai hosa Ishwar ke tai worship kure. Aru tai enika kurina altars khan bi banai kena tai tate offering khan dia laga ami khan jani jai. Jinika Abel aru Noah pra offering khan Ishwar ke de, Ishwar ke worship kure, enika he Abraham bi worship aru offering khan di kena thakise. Aru Ishwar toh Abraham la offering bishi khushi pai, aru tai la prarthana hodai din hune. Etu karne ekdin toh Ishwar pra Abraham ke kotha koi, aru Ishwar ke jitia Abraham pra mon di kena huni na ase, Ishwar pra enia koa la ami khan pai jai. Ishwar pra Abraham ke koi, "Abraham, apni laga parivar sob ke lobi, apni laga kiman bi bhera khan ase, aru kiman bi guru khan ase, buffalo khan ase, aru apni laga janwar khan kiman bi ase, etu khan ke loi kena ami notun ekta jaga te apni ke journey te loi jabo," koina Ishwar pra enia koi kena ase. Aru Ishwar pra promise kurise ki Abraham ke ekdom bhal ekta mati te loi jabo, jote Ishwar pra tai laga parivar la through pra etu prithibi te kiman bi nation khan ase, tai ke bless kuribo, aru Abraham ke notun ekta nation banabo koina Ishwar pra promise kure. Aru enia kurina Abraham pra tai la parivar khan ke sob ke loi kena etu notun journey te jabole tai decide kure. Aru enia kurina he tai, tai laga family sob ke loi kena, tai la wife ke loi kena, tai laga bura baba Terah ke loi kena, tai laga bhai Nahor, tai laga maiki, aro tai laga choto bhai Haran laga chokra Lot ke loi kena, aro tai laga janwar khan, tai laga bhera khan, saguli khan, guru, buffalo khan kiman ase, aro tai la possession khan kiman bi ase, etu khan sob loi kena takhan olai jai tar para journey te, aro takhan river Euphrates to punje, aro takhan Haran koa la jaga te punji jai. Enia kurina takhan tate aram kuribole rukhi jai, aro etu aram kura time te he tai laga baba Terah toh tate muri jai, aro taike tate he mati de. Etu karne tai laga bhai Nahor toh decide kure ki, moikhan la baba toh yate he murishe, yate he mati dina ase, etu karne moi toh yate he bohi jabo, yate para alag jaga na jabo koina tai decide kure. Etu piche te Abraham tate para tai la baba ke mati dia piche te, etu piche te tai, tai laga second journey tate para shuru kure, aro tai etu journey te tai, tai laga maiki ke, tai laga servants khan ke, aro tai laga nephew, tai la bhai la chokra Lot ke loi kena tai tate para ulai jai, aro ula time te tai this time tai, tai la janwar khan ke sai sai kena, first first ena sai sai kena takhan Canaan laga jaga te punji jai. Bishi hapta, bishi mohina hoa piche te takhan etu ekta plain thaka la jaga Moreh te punje, aro etu jaga te he Abraham ke Ishwar para second time kotha koi kena ase. To Ishwar para ena koi kena ase second time te, etu he mati ase juntu para ami apni laga bacha ke, apni laga family khan ke dibole promise kurishe, etu mati ase koina Ishwar para koi. Etu piche Abraham para altar banai na tate Ishwar ke worship kura la ami khan pai jai. Enia kurina etu mati tu kile Canaan koi koile tate Canaanites laga jati khan tate poila para bohi thake, aro takhan tate poila para boha karne tate ekdom bhal ekta city banai na thake. Hoile bi Abraham tu etu city laga bitor te nabohi kena tai city la bahar te he ekdom tent banai na bohi jai. Kile koile etu tent banai na city la bahar te boha tu tai la janwar khan karne pani, ghas khan ekdom pabo karne. Aro enia kurina Abraham laga janwar toh bishi bishi hoi jai, enia kurina tai bishi dhoni hoi jai. Aro ekdin toh Canaan te famine ahi jai, suka ahi jai, enia kurina mati la pani khan sob suki jai, aro enia kurina mati la grass khan bi pura suki jai, enia kurina juntu green green pata khan, dana khan, janwar khan ke khilabo lage, etu khan napai jai, aro nodi para pani aha khan, kuha para pani pa khan bi sob suki jai. Enia kurina Abraham khan Canaan para Egypt te journey jai etu suka time te, aro takhan enia kurina etu Egypt la journey ja time te takhan river Nile bi punji kena cross kurina jai jai, enia kurina takhan pyramids koa la jaga bi cross kurina jai jai, enia kurina takhan aro Sphinx koa la jaga bi cross kurina punji jai, aro takhan thik jaga ekta te punji time te takhan ke Egyptian soldier khan para dhuri loi, enia kurina Abraham aro Sarah ke king la osor te loi jai, aro king la osor te loi ja time te Abraham para Sarah ke koi ki, king la osor te, "Tu moi la buini ase," koina koi de, koina king la osor te jita jai, Sarah para etu he koi, "Abraham toh moi laga dada ase," koina etu karne takhan ke without tax Egypt te famine khotom nohoa tok free para bohibo de takhan ke. Enia kurina ekdin Ishwar para Egypt la king ke punish kure, enia kurina king tu jani jai Abraham aro Sarah toh mota maiki ase koina koi, takhan ke mati na kile enia koishe koina, enia kurina kotha khan koi na, ekta toh famine tok ke apni khan yate bohibo paribo, etu famine khotom hoile toh apni khan yate para olai jabi koina etu king para koi, enia kurina takhan tate para olai jai. Aro jodi apni la bacha khan, apni khan opor te bura khan ase, juntu khan Bible hikibole mon jai ase koile, apni khan etu channel te aram para Bible hikibo paribo. Etu karne notun aro Bible story khan hunibo karne, Bible hikibo karne moi la channel ke subscribe kuribo napahoribi, videos khan khushi paile share kuri dibi, aro etu channel toh bacha khan karne, dangor karne.